hello, droga ludzkości, droga Polsko, lajkując z udostępnieniem. Bóg, wiara, wielkość, modlitwa, śmierć, dobro, życie ma sens, ale pełni jak Boga, błogosławieństwo, zgodności, szczęście, miłości, radości, raz gospodarkę budujemy codzienną pracą i codziennym operatywnym nauczaniem się, bo taka nasza filozofia. Znalazamy się, uczymy się przez całe życie, odchodzimy do Boga, do pobożności w niebie. O to chodzi, właśnie. Przepraszam za mój gest. Muszka lata. No i to wszystko w tym przekazie. To wszystko jest 40 sekund przekazu. Cieszmy się życiem, budujemy gospodarkę. Jak? Ile by raz nie było, to jest co nam potrwało w danym wieku. Jaka gospodarka by nie było, trzeba państwa badać szczegółowo. Wszystko, co znajduje państwo łącznie z nami. Ja to postawię bo to jest tą gospodarkę. No, trzeba będzie stworzyć sztuczny stref mieszkalny, stref przemysłowy, strefy rolnicze, kompleksy rekreacyjne, budynkowo-naukowe, kościoły, szkoły, szpitale itd. To wszystko proszę. Cieszmy się. Drodzy rodacy, ludzkości, do świata wymienka przynajmniej.